thāda kathā haira. Shi zangngaila. Thāda kathā haira. Ai, team, team, team. Lakin saura da, no. Saura da saura. No. Ai, shi zangriya. One, two, three, four, five, six, seven, eight. District League 2022 li rāzangkahai nathum yarui saikorali Utsawui on behalf eina ringkaphā phongshok eina ngasoda welcome kasā sādalei. A very warm welcome to all the dignitaries who have come from different parts of Manipur, including the AMFA officials, our honorable chief guest, who is also a senior UTSA member, our UTSA president, dignitaries from the Students' Union, Longnao, and various other elders and everyone who have come here, a very warm welcome to each and every one of you. Now we will start the 2022 District League program. To start the program, I would like to welcome Mr. Homrishang Muinao, Youth Secretary TBCA, to grace, to do the prayer for the opening program. And then right after the prayer, we'll have a flag hoisting ceremony by our chief guest, Mr. Ngaraipam Kasomoshi, who is also an elder member in our UTSA. Hello, check. Seihā sāsei. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivarā nali kachungkha ningshidalei. Khamathā zimiksho khami eina ngasoda aja UTSAna District League khangareo hi Varivarā singkada mathālāk kahai atam khami vang ningshikho. UTSAwui kathānabingli Varivarā nana somida, shokrada khalei khanuithotbing vang sokhami ngasā ngasakmilu, kala athumwui mirinlila Varivarā nawui mataikhamei sokhami tāshungmilu. Ajawui khangareo hili Varivarā nawui yangkhami, nawui ngachonkhami tāshungmida khipālikha sākachi kala kashi mashok ngasakmilu. Kha ithum katonga vang ringkaphā sokhami atam ngasākei. Kala hikathā khangareo hi eina shokrada khalei khanuithot kachungkha vang, Tangkhul khanuithotwui vang chuikhameiya level li, chuikhameiya thakli, khangareo khangahān pongli khāngkakā, chikathā khangareo ngasā ngasakmilu da, arui ithumwui program hi mahaophokranglakha, Varivarā nawui sokhami kapo, nawui ngayurkhami kapo, nana kha khuisangmilu da, ithumli ngatangkhami Jishu Khristawui ming singda kaponei. Amen. Ara flag hi hoist sāpai khavai vang ishiwui khayāshi kapaiya ajawui chief guest, Mr. Ngaraipam Kasomoshina flag hi hoist sāmi khavai vang request sādalei. Yarui saikorana khayākashi eina khanganingkāmisei, flag hi hoist sāra. Ningshire. Ara ishiwui khayāshi kapaiya Ukhrul District Sports Association wui President, Sir Alfred Khanngam Arthur, ex-MLA, ana awui atam khuimiranu. Awui Ngaraipam Kusomoshi, aja program wui chief guest sāmida khalei, Reverend Zakle Phungyo, Pastor, kala ishi TBCA Youth Secretary, longnaobingwui kathānabing, thālāk eina rākazip kahai players bing, ithum mikumo mirin akhashi manei kharing, one life, okathuili. Kharing chili Varivarana khayākālāk eina linglu, ringkharan, nawui sāran, vāshunglāk eina sālu, kala khayākakā kaji chiva mashun eina ringlaga khayākālu kajiwui ningkhami leikahaina. Aja Tangkhul ngalei ina hāngchithei khavai, tamchithei khavai khipākhala darkar maleimana. Avāvana thānlaga naoshinao tāshungda, naothot tāshungda, khanui kateoteonao tāshungda, kathāda ringli katongkhana ithumna, ithum katongkhana testament na. Iwui mirin, iwui society, iwui shimkhur, iwui life decay sākahai shimānlaga leida khalei hi every single area li zangsemngarokra. Kachichāwui sāran ot. Sāran ot mihaida khalei hili, ot ngarut mihaida khalei hili, every single point chi, like as though it meant everything in my life, or it means everything in my life. Iwui mirinli mikahai ot hili masāthurakha masāthura, zanghairakha tara ningkatong hersanglaga sākha Varivarala zanga. Mikumona ningkatong ningkathar eina mashun chili zathairakha, Varivaranala mashun chili zanghaokida kaphā kaho chiva atam zanga, kharai, kharā atam tharan chili khangaveng ringkaphārai. Aja hithāda khararnaobingwui atam eina utsa athumna lingkāmihai sāda, mathālāk eina mayonmilaga rākahai, achakum eina ishi team na zangsinglaga, mai katot CC, District League eina Shirui Lily tournament sākuphaira, achakum District League hi around 2 months shikha ngareoki kajina, team thāda kahi. Every team, only Fridays, Saturdays, hi 4 days in a week na practice sessions, hi utsana monitor sākazakzak, sākazakzaklaga, kathāda sākha grassroot eina haophoklaga, not just as a sport, a way of life. Mirinli yarmikahai sharuk chi, iwui mirinwui yarna jiakha, nana nawui sharuk chi ningtongda hersang kazat kahai atam tharanli, society li nana zangkasem chi, now you become an asset for society. Kha nana time pass eina, hila sāsika, chila sāsika, chimangla maningla, thāda mathālapai, chakshilapai, i ngareokha kuphaira jiakha, namang maningla nawui team lila, society lila, ngaleilila, na sākashimānli zanghaira, khiwuivang khala jiakha, nawui chili mashun maleimana. In everything good, khamashung ot sāra da rānganinglaga, khamashung ot sākhavai chiliva, uniform lokhavai, football lokhavai, football boot lokhavailiva, lilaga lolaga rāngareora jiakha chiva, chiva mashun maningthura kala nawui mirinli kahor chi kathāda rāra, khamathā chi kathāda rāra khala kaji chi ithum theikazakzakra. This is why kathema thangkhameibingna hāngkahai lei. Three things cannot be hidden for long. Ot kathum. Themlāk kahai. Kathembingna, Socrates ranu, Aristotle ranu, mathang mathang hāngmaronlaga, three things cannot be hidden in life. Ot kathum chi. Akhana khi, zimik. Zimik hi ngayā tangmangai sālala akhama kahor rāluihaowa. Kakhanena khi, kachāng chi. Kachāng inlaga zimiksho ngashun rāra, ngayā rākahai atam tharanli kachāng rāluihaowa. The third and most important thing, okathuili ithum mikumo vang, it is the truth. Mashun. Mashun chi, you cannot hide it for long. One day, mashun china sākakāpa chiva, it lasts forever. And to get there, you have to understand that nawui life, you have to sacrifice. There are no shortcuts. Church sākakā mashunna, kha church sākahai Varivarawui ningkachāngna da bank li lilaga, kapiklaga minamlaga church sākahaona chiva Varivara mazangmara. Ngaraichāda aja nathum hithāda Utsawui Aegis azingli Utsana thānlaga hili Tangkhulnaona katongna katomlaga M.Fa vāshila kālaga Tangkhulwui khanuithotli district league hi not namesake, kha district level eina, village level eina, society level eina, family level eina yarkahaiwui sharuk leidaleiakha, iwui society wui vang i asset akha sālaga, let me help build my society jira jiakha, you have to go by the truth. Chieina aja hili rāzangkahai team tharāda akha, a good start. Rāzangmikahai yarui saikora Utsawui vākpa eina president akha sāda, on behalf of Utsa, I give thanks to the All Manipur Football Association, the delegation that have come here. I give thanks also to the Santosh Trophy team that are participating today in the exhibition match. Also, I would like to give acknowledgement to the Tangkhul 11 team who have just recently participated in the match that was played at Chandel. Last but not the least, the 11 teams that are representing the future generations of footballers to come and our society, so that we get a healthy, vibrant, inclusive, you know, very confident and forward-looking, progressive society. The 11 teams, so much depends and lies on you. Today, for us in Utsa, we are so extremely grateful to our Creator and our God, who is forever with us and always with us. We pray that He will stay with us always till the end of this season, most probably somewhere around the mid part of August. And I hope that each and every single person that is here to play, as well as to come and, you know, be part of this season, enjoys together with Utsa. Thank you all. Ningshilāk haira ishiwui president na, mathālāk eina kasatsangmi kahai, encourage sāmi kahai chang ningshire. Ara ishiwui dignitaries akhanili presentation mingaidalei, chieina ishiwui president na presentation hi ngarānmi khavai vang, ishiwui presentation team na ready sāmamānda leiakha Winso Chamroina special number akha khamihaoro, laga chiwui thili presentation hi mihaosa. Orange amang hi khida. Orange amang hi khida. Orange amang hi pa. Hello, hello, check. So they know that someone cares, and their lives will be stronger and free. As God has shown us by turning stone to bread, so we all must lend a helping hand. We are the world. We are the children. The ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. When you're down and out, there seems no hope at all. But if you just believe, there's no way we can fall. Well, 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 let's realize that a change can only come when we stand together as one. We are the world. We are the children. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. Let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. We are the world. We are the world. We are the children. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. We are the world. We are the world. We are the children. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. Thank you. Ningshirāk haira, laa mathārāk eina sāmihaira, ringphārāk eina rākhuihaira, ishiwui president ra. Laa mathārāk eina sāmihaira, ara ishiwui presentation hi mikhavai, ina ishiwui Utsawui executive akhali hand over sāuke, ana list hi khangkāmihaoranu. Ishiwui presentation khare sāda, ajawui maso, Mr. Ngaraibam Kasomoshi, Senior Member, Ukhrul District Sports Association li, ishiwui President wuina, ithumwui leikashi pangran hi khakhuimi khavai vang, ishiwui masoli ngahotdalei. Kakhaneli, ishiwui aja program li haokaphokli seihā sāmikahai Mr. Homershang Muinao, Youth Secretary, Tangkhul Baptist Churches Association, nanala ishi President wuina ishiwui leikashi pangran chi khakhuimilu da. Mr. Homershang Muinao, Youth Secretary, Tangkhul Baptist Churches Association. And we would like to acknowledge the presence of AMFA officials. Number one, Choiti Moroi, Secretary, AMFA. We would like to request you to please come up on stage and receive a presentation from our President. A small presentation from Utsa to show as a token of appreciation. Next, we have Karam Kashi, Executive, All Manipur Football Association. Karam Kashi, Executive, AMFA. Next, we have K Somo, Executive, AMFA. And next we have RK Momo, Executive, AMFA. And next we have Orient Sharma. These are the officials of AMFA, All Manipur Football Association. Thank you so much, AMFA officials, for your presence. Your presence has made this program a very wonderful and a memorable one. And we would like to give a presentation to the Manipur Santosh Trophy team. First, we would like to start with head coach, Mr. Gift Raikhan. Gift Raikhan hi Tangkhulnaona, Mapaowui einana. Tangkhulli A license samphangkahai amangmana, yarui saikorana awui vang panglāk eina pāng kaphemisa. Next, we have manager Thangjam Ibot. Ningshilāk haira, presentation chi. Oh, acha. Now we have two more presentations left. We would like to request the Manipur State team, Santosh Trophy 2022, the manager or the coach to kindly come to the stage and take a small presentation. Kala ishiwui Tangkhul 11 TKS team, Tangkhul 11 wui coach na presentation nao, small presentation nao kakhuimilu, stage li Isami Vishum, coach, Tangkhul 11 team. Hello. We swear that we shall take part in the Ukhrul District League 2022 in the true spirit of sportsmanship, and that we will respect and abide by the rules which govern them for the glory of sports and honor of our country. So, thank you. Ishiwui oath taking, ishiwui Utsaawui referee secretary na khuimihaira. Ara team bingna nathum ground eina move sāpaihaora. Ishiwui khayāshik paiya, ajawui chief guest, Mr. Ngaraipam Kasomoshi atam, awui atam khuikhavai vang atam midalei, nana stage chi khuimihaoro. Ishi president ya lala sātheilāklu mavai. Khayāshik paiya president, awui colleagues bing, rāzangkahaiya organization khangateiwui eina kharā kathānabing, yaokahomabing, kala rāzangda katom mida khaleiya khararnao sāda nathum saikorali iwui ringkaphā salam midalei. Ithumwui khangareo ngahān hi atam kasakava kasei sāhairasai. Kha ishi president na rākhang mathotlaga, khanuithotbingli Tangkhulnao semphalungra da na malung chāngda, awui khaleili khuishoklaga organize sākhami hi theilaga ringphālāka. Ningyānglāka, nathum saikoranala ningshi mingayi kaji ina hāngngai. Achonthang 31st May li Tangkhul Football Player Association na felicitation program akha khuikāmiya. Arui arui ngareoda khaleibing kala reida ngareo kasābing chili kashunglāk eina sāmiya. Chithāda katom khangarok chi ningyānglāka. Chili Imphalwui AMFAwui, IFAwui kathānabingla tarākha rāi. Chili aja hili rānganingmida khalei ojā Raikhanna ngahāna. Ayarli, ayar club li aja Tangkhulnao kayākha leikhala da. Kathum ngareoda lei thang. Khanasiva jen 43 asiva. Ara vaira thum ithum aruili chatfai. Chieina ana athumli stage eina vaotālaga request sālu sālu ji. Achukum mashoila, tharāda khanili mashoila, chihomilāklu da. Hānglu hānglu chieina ashiwui officer bing chila, eh, da mayāmi. Ningyāng unglāka athumna anala sāda khalei chi Tangkhul vang sākhami. Anala hotnada khalei chi nathum khanuithot vangna. Chieina khuiki kaji people chi ara hiwui eina khuiki kajina chieina hili rāzangkahai nathum saikorana mathālāk eina ngareomilu. Hiwui khayuipa hina ithumwui winner cups represent sāra, kala runners up bing CC meet tangra. Hili ara Utsahavna makhokmilaga nathumli selection khuilaga Utsahawui through na AMFA li vāra, AMFA wui eina nathum club li athumna vāmiki kajina. Achukumva Ojā Raikhanna tharāda khani jihaokida, tharāda khani makānla tharā sākha vāhaolapai, achakumva kathum mang e, thākha triple mataisangda lei. Chi khipākhawui vang maningmana, nathum khanuithotli semkakhavai kasāna, Tangkhulnaowui vang nganingkhamina. Ningshilāk haira, team tharāda akhawui players bing, coaches bing, kala manager bingna mathālāk eina ngareomilu, game spirit leilāk eina fair play sāmilu. Hi nathum saikorali pokhangaina, kala program hili zangmida khalei, saruk khuida khalei nathum saikoralila iwui ringkaphā salam mida lei. Hi hānglaga tanghaowa, ningshilāk haira. Chieina phonda organization committee lila ida phākadao. Ishiwui, achiwui khayāshi khangayi chief guest na malung ringlāk eina, lungsanlāk eina, Ukhrul District Sports Association wui kathānabing kala district leida khalei naoshinao khangareobingli lungsanlāk eina hāngsangmi khavai vang ningshilāk haira. Can I request both the teams to please come and line up here in front of the stage here?